Em o vídeo anterior. Esta história continuará. Estou harto de não ganhar a Copa. Minha Mundial 15. Ni modo, amigo. Era difícil que me ganeis. E ni modo, hay más partidos por jugar. Não me quejó. Me está indo muito bem. Não pensei que me meteria tanto gol. Não sei como o Peru esta vez te empatia. Me arruinaste o contagem perfeito. A octavos de novo. Lo siento, hermanito, pero hasta aquí llegaste. Y okay, aquí me despido de mi mundial. No he podido anotarte más de 2. Vaya, jugaste bien, pero no fui suficiente, GG. De nuevo arruinas mi sueño de ganar la Copa. Tuviste suerte la vez pasada, oino. Luche tanto, pero al fin soy tetracampeón. Mala suerte, no pateé bien los penales. Nadie vencerá a Alameda, campeón mundial 16. Só eu campeón, era difícil que me ganéis. Comente con el pie izquierdo. Que bom partido rejugado. Meti muitos goles. Ya ni modo. Hay más partidos por jugar. Acaso esto es posible? Esto no debió pasar. Muy campeón y todo, pero conmigo no pudiste jajaja. Un pequeño tropiezo, pero soy primero. La buena suerte me abandonó aquí. Desde aquí solo avanzan los mejores. Adiós. Resististe um pouco, pero ganhar no Ibas a poder. Me quedo aqui. Eu queria passar a semifinales. Estuve de suerte em los penales, de nuevo a la final. Estuve cerca de volver a la final. Já le gana al campeón. Mi una buena samba me repondrá de esta derrota. Espero nada salga mal esta vez. Mi Mundial 17. Não me deixaste meter mais goles. Tu viste oportunidades, pero ao final eu gané. Sempre é um gusto ganhar as Ijajaja. Não me diste ni chance de defenderme. Não, pues, não debí perder com tantos goles. Te salvaste, porque pude haberte anotado mais. Pontaje perfeito. Assim me gusta. Que difícil me la pusiste. Não logré anotar nada. Com esto avanço a quartos de novo. Lo siento, pero arelo que si para ligar a la final outra vez. Bueno, Pius, esto fue bueno mientras duro. Outra vez te gano. Agora sim, estou mais cerca de la Copa. Que mala suerte jugar 2 vezes contra ti e todavía perder novamente. Soy pentacampeão, aún no puedo creerlo. No puedo creer, estuve tan cerca de la Copa. Mi Mundial 18 vai por la sexta Copa. Ah, el menos si es solo un gol no dele mucho. Bueno, si quieres a la próxima te vea peor. Outra vitória conseguida, que beleza. Não importa, eu tenho a oportunidade para avançar.
Porukumi Hasenji ga aienu modo de hishiru. Eu joga bonito, siga imparável e jajaja. Eu no seki a S perder jajaja. Me quede com muchas ganas de mais goles. No te bastou a casou com os que me anotas. Veia, veia, tu de novo. Jogar contigo me trai malos recuerdos. Outra nova oportunidade. Mi Mundial 19. Buen comienzo a un fiubiera querido más goles. Menos mal no me humillaste mucho. Qué difícil estaba este juego. Perdí bien fácil. Lo que importa es que sumé más puntos ya. Pero que es esto? Otro empate sin goles. Agradece-me, porque yo estoy acostumbrado a ganar. Sabía que sería primero aquí. De nuevo vos, compadre, apiádate de mí. Lo siento, hermanito, pero a mí solo me gusta ganar. Hasta aquí llegaste. Conmigo no has podido, adiós. No pensé que esto acabaría aquí, si me fui la copa. Juego em casa. Nada pode salir mal. Mi Mundial 20. Lo importante es que pude meter un gol. Lástima que não fui suficiente para ti. La vitória es mía nuevamente. Já não me dejaré golear contigo. Vai aqui a não te dejas golear. Sique milenas de orgulho. Esta foi uma grande vitória. Buen juego. No primeiro ano teste me jogar. Não pude ter pontagem perfeito raios. Foi um acaso sempre te tendré que ver em octavos? Tens mala suerte porque eu não te deixar enganar. Que pesar tão grande. Nos eliminamos entre amigos. Tan solo ganhei a final. Ou se perde que não seja algo humilhante. E que dices agora, jajaja? Can esto nunca te olvidarás de mim? Como é esse esto possível? E em mim mundial, que vergonzoso. Não necessito ter nenhuma copa para dar-te uma paliza. Não puedo crer. Por que é esse tão difícil ganhar-te a... Ojalá esta vez tenha a melhor suerte. Mi Mundial 21. Como fui que passo esto? Não devia ser empate. E ganhado mi primeiro ponto para mim está bem. Comigo não podrás, não importa quanto lo intentes. Eu só quero não volver a jogar contigo. Necessitava ganhar. Agora estou fera. Isso era algo quase impossível. Eu sempre vou por la vitória. Hasta aqui me fui muito bem. Creo que nunca jugaré mais de 4 partidos em um mesmo mundial. Algum dia lo harás. Sempre que não te toque de novo comigo, GGG. Pero que é esse lo que me pasa que dê eliminado de novo? Ni modo, amigo. Ya no estás en tus mejores tiempos. Espero ganhar novamente la Copa 20 anos depois. Mi Mundial 22. Que fácil estuvo. E a puedo oler la Copa. No più si me ponen contra ti me la ponen difícil. Tuviste suerte, mi jovem aprendiz. Solo fui un gol meno mal. Já te ganhei. Me sinto mi contento, me sinto mi feliz. Estou adentrino. É esse lo que importa.
tuve um tropiezo per igual classifico. Nadie puede contra o yoga bonito já. Por que me persigue la desgracia? Fio empate, pero estoy feliz de darte feira de este mundial. Não pode ser. Justo em o partido mais importante não pude ganhar. Me gostaria ganhar de novo a Copa. Ojalá pueda conseguir-lo.